Thank you, Philo. Thank you so much for giving this opportunity. Honorable Chief Executive Members of Dima Hasao Autonomous Council, this dynamic and energetic, and my colleagues, respected Debojit Debolal Gorlosa, Honorable Deputy Speaker, Assam Legislative Assembly, respected Doctor Habe Teron, my colleagues, all MLAs, Srimati Rupali Langthasa ji, Surjya Rongphar, Rumsing Teron, Niso Terangpi, and my colleagues, all honorable EMs, MAC present here, and Honorable Speaker, Dima Hasao Autonomous Council, Mohit Hojai ji, and all honorable EMs, Dima Hasao Autonomous Council MAC, including board chairman, ladies and gentlemen, my dear friends. Kadokave ta ning aklong pen kardom juthai, kardom. Ilitum mohet nangthanlo Debolal, dak ilitum aphan Dima Hasao a-CM, ilitum aphan longle dak nangpilo. Neli dak choningrilo dak Karbi hemtun nangji. Te Karbi Anglong pen kevang atum dak nangjui itum dopikpik. Ilitum atum kedo kethak thai veve. Don ra pen ta ko-an kedampo. Seta lahai mathasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen chingvai chingsai pensi nelitum dak longle ilitum aphan nangpilo. Chiri pho. Lake Samsing Ingti akehai la alangli. Si alangli dak ri si ilitum aphan nangpilo, lasi alangli EM akehai aphan atum choro nangji. Lapen ke हम लोग, मेरा तरफ से, कार्बी आंगलोंग तरफ से, जे हम लोग का मौका दिया है, यहाँ पे उमरांगसो में जमीन दिया है, on behalf of the people of Karbi Anglong, on behalf of the Karbi Anglong Autonomous Council, हम लोग देवलाल जी को हम लोग का धन्यवाद देता हूँ हम लोग का। अरे बेटा रिचार्ड है पिछला, क्योंकि जमीन हम मांगा है, फिर दे दिया है। एक हफ्ता के बाद में फिर जमीन दे दिया यहाँ पे 5 बीघा, 1 बीघा, 2 बीघा नहीं, नहीं, 5 बीघा। हम आज वादा दे के जाएगा, हम भी कार्बी आंगलोंग ऑटोनोमस काउंसिल तरफ से हमें दिमासा भवन के लिए दीफू में 5 बीघा हम भी दे देगा, give and take, give and take। क्योंकि हम लोग का यूनिटी चाहिए, हम लोग का यूनिटी चाहिए, हम लोग का एक साथ काम करेगा, शांति के लिए काम करेगा, डेवलपमेंट के लिए एक साथ काम करेगा। हम लोग ऑटोनोमस स्टेट मांग रहा है, एक साथ हम लोग काम करेगा। इसीलिए हम लोग का कार्बी दिमासा यूनिटी हम लोग चाहिए, चाहिए नहीं, नहीं चाहिए हम लोग का, एक साथ काम करेगा। हम तो असेंबली के बोल दिया है जे कार्बी आंगलोंग के लिए स्पेशल पैकेज के लिए हम लोग का 5000 चाहिए साल में, और दिमासा के लिए all round development के लिए साल में 2000 करोड़ चाहिए, चाहिए नहीं, नहीं चाहिए हम लोग के all round development के लिए। Lasi ilitum khei, laso akhei, laso akhei pu ilitum chipu nangnelo. Ilitum aphrang aphrang, ilitum charvo-ong Karbi Anglong, ilitum theklonglo Karbi Dimasa, Karbi Kuki Rengma, Karbi, lapen ke Rengma Naga lahai ilitum kacharvo do, ilitum theklonglo. Lasi ilitum dorap pen nangpo, mohet CM Debolal akhei ta thanlo, ilitum thang chobong nangnelo, ilitum ning isipet pen, ingthin isipet pen si ilitum dorap pen si ilitum do nangpo, lasi ningje-olo neli, neli dak pini, dak nangtum dak kedo Umrangso kedo a-Karbi atum aphan neli ning aklong pen chorolo, lapen dak Karbi bon ke lake nanglitum daksi lang nangpo, lapen dak kedo atum pensi nelitum dak voreng avarsai ta 100% nangpipo nangpon nangtum ta. 100% dak kedo atum aphansi neli dak council pen, dak night chowkidar puno, lapen ke dak day chowkidar puno, cook puno, dak bangpho bak do nangji, bangpho bangkep bak, la tame dak Dimasa kedo a-Karbi atum aphansi voreng avarsai ta piponpo pusi neli lamchak pilo. Neli ningje-olo, kadokave ta ning aklong pen chorosi, puthot neli kardom pensi neli lamthe ingtonklo, kardom. Choro parpiklo, akehai.